Hahaanggi nang pinaribot, laos tu tingki sadari on ma, Minggu 26 Maret 2023, pelantikan BPH Punguan Boga Sahata Lumban Raja Kota Medan periode 2023, 2027. Mauliate ma hupasahat hami tu BPH Punguan Toga Sahata Lumban Raja Kota Medan periode-periode naung salpu. Sai anggiat ma di periode kepengurusan nami on, boi huihuthon hami jala hutorashon hami angka program-program naung binahenmuna jala tu dengganna tu joloan on. Hami mangido sian BPH terlantik asa tongtong ajari jala tiroi hamu hami, boha asa boi lam uli jala denggan Punguan Toga Sahata Lumban Raja Kota Medan. Hami sian BPH Kota Medan mangido dohot hormat tu BPH sude sektor naung terbentuk di Kota Medan, asa torus kompak, komunikasi, koordinasi, dan bekerja sama marsiaminaminan, asa dapot na niluluan jumpang na jinalaan ni Punguan Toga Sahata Lumban Raja Kota Medan tu joloan on. Toga Sahata Lumban Raja i, raja na burju na serep roha i. Pomparanna mangarerak i, di desana ualu i. Sahat sahat.